Knattspyrnuleikur Barcelona og Fram í október fékk óvænta eftirmála er strípalingur hljópinn á völlinn í lok fyrri hálfleiks. Maður þessi hefur áður gert usla á Laugardalsvellinum og reyndar víðar borgina. Hópur lögreglumanna var á vellinum þegar atvikið átti sér stað en lögreglan hafði sína skýringu á því hvers vegna hann hefði sloppið inn á völlinn. Það ekki neitt að grípa, maðurinn ber og þetta skeði bara í einni andrá að maðurinn kemst inn á völlinn.